şekilde gidesin. Eyvallah. Bugün işten kârı çıkan benim. Malım sende kalmaz. Altınların geri kalan kısmını malı teslim alınca sana öderim. Vakti geldiğinde alplerimle seni buradan aldıracağım. He? Senin emniyetin bizden sorulur, merak etme. Hadi müsaadenle. Sağ olasın beyim. Allah'a emanet. Sen de beyim. Deli Demir, vazifeyi kabul ettiğin için bizi bahtiyar ettin. Sağ ol beyim. Allah senden razı olsun. Amin. Senin gibi tecrübeli, bileği kuvvetli bir demirciye sahip olduğumuz için Allah'a şükür olsun. Dodurgalılara da, kayılara da bu demirci dükkanı hayırlı uğurlu olsun. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bu keseceğimiz kurbanı kabul eyle ya Rabbi. Amin. Ya Allah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Bismillahi, Allahu Ekber. Bunu neden yaptın? Fikrini ne değiştirdi de dükkanın başına geçtin? Beyim, ben ne yaptıysam Ertuğrul Bey'im için yaptım. Bu işten de alnımızın akıyla çıktık çok şükür. İyi iş çıkardınız beyim. Eyvallah kocabaş. Garibanların yüzü gülecek nihayet. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır.